Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam salam alaika, salawatullah alaik. Hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, summa ila rahim azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi at-tabi'in wa tabi'in lahum bi ihsan ila yaumid-din, summa ila rahim al-anbiya'i mursalin wa awliya'illahi sholihin wal ulama'i al-adilin wa ila rahim masyayikhina wa mu'allimina wa aba'ina wa ummahatina wa ila rahim al-muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. As-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qa'il wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Asyhadu an la ilaha illallah أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وعلى آله الأطهار وصحبه الأخيار سلم تسليما كثيرا اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا رحمن الرحيم. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, insyaallah bagaimana yang diomongkan tadi, wajah kita yang ringkas pada malam ini adalah berkaitan dengan peranan zikrullah dalam hijrah umat Islam daripada Mekah ke Madinah. Amalan zikrullah adalah amalan yang disyariatkan dalam Islam, dan amalan tersebut juga amalan yang mula-mula dilakukan oleh ramai umat Islam, kerana zaman Rasulullah umat Islam tiba-tiba mengurangkan amalan zikir dan baca Quran. Lalu turunlah ayat 16 surah Al-Hadid. Bismillahirrahmanirrahim. Alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum bi dzikrillah wa ma nazala minal haqq. Adakah orang-orang mukmin yang bersama-sama dengan Rasulullah itu merasakan masanya belum tepat, masanya belum sampai untuk mengkhusyukkan hati dengan zikrullah dan baca Quran. Pada masa itu umat Islam sudah mula mengabaikan amalan zikrullah dan baca Quran. Ini Rasulullah masih hidup. Jadi sekarang kita sudah tinggalkan oleh zaman Rasulullah lebih 1400 tahun. Ya, karena itulah tak heran kalau amalan zikrullah ini sudah macam hilang. Ada satu asal sahabat di mana menjelaskan juga bahawa amalan yang mula-mula hilang adalah zikrullah. Satu ketika seorang sahabat yang bernama Abu Darda bertemu dengan seorang sahabat lain bernama Abu Ubadah. Kata Abu Darda, wahai Ubadah,
maukah engkau aku ceritakan apakah amalan yang mula-mula diangkat oleh Allah? Kata Ubadah, silakan, aku memang ingin mendengarnya. Lalu kata Abu Darda, amalan yang mula-mula diangkat oleh Allah ialah amalan khusyuk. Kalau pada masa itu kau masih hidup, kau masuk ke sebuah masjid, orang ramai sedang menunaikan solat, kalau kau pandai periksa daripada imam sampailah makmum yang terakhir, insyaAllah seorang pun tak ada yang khusyuk. Inilah ini ada diceritakan dalam setengah kitab khasiyah dalam kitab hadis Syekh At-Tirmidzi. Jadi kita tidak heran ya kalau amalan ini di zaman kita sekarang ini sudah tak diminati oleh orang ramai. Jadi kita terus sajalah apakah peranan zikrullah ini dalam peristiwa hijrah Rasulullah dan sahabat dari Mekah ke Madinah. Sebenarnya hijrah yang dilakukan oleh umat Islam berlaku sesudah Rasulullah di-Isra' Mi'rajkan, yaitu pada akhir tahun 13 Hijrah. Karena itu Rasulullah setelah dilantik jadi Nabi dan Rasul hidup di Mekah selama 13 tahun. Selalu disebut syariat Islam turun di Mekah selama 13 tahun. Atau zaman Islam di Mekah selama 13 tahun. Kemudian Nabi berhijrah dan Nabi hidup di Madinah selama 10 tahun. Jumlahnya Rasulullah menyebarkan Islam selama 23 tahun. Apa yang penting dalam peristiwa hijrah ini antara lain ialah daripada hijrah inilah maka umat Islam menetapkan tarikh Islam itu dengan peristiwa hijrah, dikenali tahun hijrah. Tahun hijrah ini memanglah benar kerana yang menetapkan ialah sahabat-sahabat Nabi yang besar yang memang terlibat dalam penghijrahan daripada Mekah ke Madinah. Sahabat-sahabat yang memang terlibat dalam penghijrahan dari Mekah ke Madinah, dan karena itu segala peristiwa itu masih segar dalam ingatan mereka. Selain daripada itu, peristiwa hijrah ini ada direkodkan oleh Allah dalam Quran dan ada disebutkan oleh Rasulullah dalam hadis. Jadi peristiwa hijrah atau tarikh hijrah itu adalah tarikh yang benar. Karena itu tarikh hijrah ini juga merupakan salah satu faktor yang kita jadikan sebagai bukti bahwa agama Islam adalah agama yang benar. Karena sejarahnya pun benar, ya, tahun hijrahnya pun benar. Kalau kita tulis, ya, tarikh Kristen, orang-orang Kristen menetapkan tarikh, ya, atau ialah menetapkan tarikh mereka ialah dengan mengambil kira kelahiran Nabi Isa AS yang mereka sebut kelahiran Yesus, yaitu pada 25 hari Desember. Sebenarnya tuan-tuan, tarikh 25 hari Desember ini sebenarnya bukanlah tarikh kelahiran Nabi Isa AS. Karena Nabi Isa dilahirkan pada musim buah kurma gugur
yaitu di musim panas, sama ada bulan 4, 5 atau 6, bukan bulan Desember. Nah, orang-orang Kristen sendiri, padri-padri sendiri membuat kajian, didapati 25 Desember ini adalah kelahiran, tarikh kelahiran yang dianggap oleh orang-orang Greek, tarikh kelahiran dewa matahari yang mereka jadikan sembahan. Dan ini ditetapkan beratus tahun sesudah kewafatan Nabi Isa alaihissalam. Sebab itu tuan-tuan, apa pentingnya saya sebut ini? Sebab itu ramai orang-orang Kristen keluar daripada agama Kristen masuk Islam karena mereka tahu tarikh sejarah ni, tahun Masihi pun tak betul, tarikh Masihi pun tak betul, memang salah. Ramai padri-padri Kristen ni yang buat kajian didapati salah, tidak seperti sejarah Islam. Hari itu mereka masuk Islam. Ini antara kepentingan apa itu sejarah atau tahun Hijriah. Tadi kita dah sebutkan malam ini kita cuba fokuskan pikiran kita kepada apa? Peranan zikrullah dalam penghijrahan Nabi dan umat Islam ke Madinah. Pertama sekali adalah kita ingat, bila Rasulullah SAW ditemui oleh Jibril kali pertama di dalam gua Hira di atas Jabal Nur, amalan yang diajarkan oleh Jibril kepada Nabi Muhammad ialah zikrullah dan tafakkur yang terkandung dalam ayat pertama dan ketiga suratul Alaq. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ayat yang ketiga, Iqra wa rabbukal akram. Menurut seorang ahli tafsir, seorang ahli bahasa, seorang ahli budaya Arab yang terkenal yang hidup pada abad ketiga, meninggal dunia sekitar 258 Hijrah, yang bernama Syekh Abu Ubaidah. Syekh Abu Ubaidah menegaskan bahawa ayat pertama dan ayat ketiga Allah perintahkan Rasulullah supaya berzikir, menyebut, mengulang sebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini karena itulah amalan zikrullah itu amalan yang mula-mula disyariatkan oleh Allah, diajarkan oleh Jibril kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad amalkan zikir. Bila Nabi Muhammad Nabi Muhammad menyampaikan agama Islam kepada penduduk Mekah, maka orang-orang Islam diajar oleh Rasulullah amalan zikir, dan mereka berzikir siang malam. Bismillahirrahmanirrahim. Yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha. Mereka itu sentiasa menyeru, menyebut, mengingat nama Tuhan mereka Allah sepanjang siang dan malam yang mereka mahukan Allah. Jadi tuan-tuan, Rasulullah berzikir, umatnya di Mekah diajar zikir, dan mereka berzikir terus menerus. Yad'una rabbahum. Siapa belajar bahasa Arab kita ulang fi'il mudhari. Yad'una fi'il mudhari, sentiasa berzikrullah, mengingati Allah, menyebut nama Allah. Yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi, sepanjang siang dan malam. Yuriduna wajha, yang mereka mau Allah. Cukup jelas. Solat tidak ada, puasa tidak ada, zakat tak ada lagi, karena solat diperuntukkan pada malam Nabi di Isra Mi'raj. Jadi tuan-tuan,
persediaan yang paling asas untuk penghijrahan Rasulullah dan para sahabat dari Mekah ke Madinah ialah amalan zikrullah. Mereka berzikir bukan sehari, bukan seminggu, bukan sebulan, bukan setahun, tapi selama sejak Nabi dilantik secara resmi menjadi Nabi dan Rasul, sehinggalah Rasulullah diperintahkan berhijrah ke Madinah selama 13 tahun. Inilah asas, ya, asas kekuatan lahir batin umat Islam dan Rasulullah sendiri yang menjadi salah satu faktor kejayaan mereka melakukan penghijrahan daripada Mekah dan Madinah. Selain daripada zikrullah, umat Islam diperintah berdoa. Rasulullah diperintah berdoa. Doa ini tentunya selaras dengan kehendak zikrullah dan tentunya akan dapat menumbuhkan lagi, ya, amalan zikrullah. Bila Rasulullah SAW teringat bahawa penduduk Mekah, orang-orang Quraisy tidak sesuai untuk jadi sasaran dakwah, maka Rasulullah terfikir untuk menumbuhkan dakwahnya di tempat lain daripada Mekah. Lalu turunlah ayat 80 surah Isra. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Ya Allah, ya Rabbi, masukkan aku tempat masuk yang sebenar. Maksudnya, ya Allah, ya Rabbi, Engkau carikanlah, tentukanlah tempat di mana aku boleh berpindah ke tempat itu. Inilah wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin. Ya Allah, ya Rabbi, keluarkanlah aku dari tempat keluar yang sebenar. Keluarkanlah aku, tentukanlah masa hari ketika saatnya bila aku boleh meninggalkan kota Mekah ini. Waj'al li min ladunka sultanan nasira, dan jadikanlah untuk aku, ya Allah, satu kekuasaan yang boleh membantu urusanku dari sisimu, ya Allah. Doa ini dibaca bila Rasulullah diperintah berdoa seperti ini, bukan seperti kita. Kalau kita bila ingat saja dah berdoa, tapi Rasulullah, ya, bila turunnya ayat ini memang selalu baca di doa ini dibaca oleh Rasulullah SAW. Dan janganlah kita sangka Rasulullah sendiri yang membaca. Bila Rasulullah baca doa ini, berdoa dengan doa ini, maka Rasulullah juga ajarkan kepada umatnya. Jadi bukan Rasulullah seorang, umatnya juga. Sama juga tuan-tuan, kalau guru kita berdoa dengan satu doa, kan murid-muridnya diajak. Apatah lagi Rasulullah SAW. Nah, jadi kita nampak dengan jelas bagaimana pentingnya peranan zikrullah dan doa dalam penghijrahan Nabi dan umat Islam daripada kota Mekah ke kota Madinah. Karena itulah kita tidak heran kalau Rasulullah SAW dapat mencapai kejayaan dan umat Islam juga berjaya, walaupun penghijrahan itu cuba dihalang dengan berbagai halangan oleh orang-orang Quraisy Mekah. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, Rasulullah SAW berdoa
minta satu tempat untuk dia pindah. Allah pilihkan Madinah. Memang itu sangat bagus. Orang Madinah pun dah ada yang beriman, datang ke Mekah menemui Rasulullah, beriman, dan Rasulullah pun dijanjikan oleh orang Madinah kalau Rasulullah pindah mereka sanggup membantu sepenuhnya apa saja keperluan Rasulullah dan umat Islam. Ini kan nampak tuan-tuan, doa Nabi, hasrat Nabi dan umat Islam diberi oleh Allah. Tetapi tuan-tuan, perkara yang kedua yang Rasulullah minta, wa akhrijni mukhraja sidqin, ya Allah, Engkau keluarkanlah aku daripada kota Mekah ini pada hari, pada saat, pada jam yang sebaik-baiknya yang Engkau pilih. Tapi apa yang Rasulullah dapat daripada Allah, yaitu macam sebaliknya. Karena ketika Rasulullah dikepung oleh orang Quraisy yang siap sedia dengan senjata untuk mencincang halus-halus, ketika itulah Rasulullah diperintah oleh Allah untuk keluar. Kan nampak Allah macam tak pandai memilih waktu. Ya, kita sedang dalam rumah, keliling rumah ada 200-300 orang yang siap dengan senjata. Kalau sekarang senjata senapang, senjata senjata api. Lalu kita disuruh keluar. Apa kata kita? Kenapa masa macam ni aku diperintah keluar? Kenapa tak hari itu? Kenapa tak semalam? Semalam aku sana bebas. Inilah tuan-tuan, inilah rahsia tauhid, rahsia orang-orang yang berzikr, yang yakin dengan kesempurnaan rahmat Allah, kesempurnaan kekuasaan Allah, kesempurnaan tadbir Allah, perlindungan Allah. Walaupun zahirnya Rasulullah dalam keadaan yang sangat mencemaskan, kalau keluar saja mesti Rasulullah diserbu, dicincang halus-halus. Tapi ketika itulah Rasulullah diperintah keluar. Oleh karena Rasulullah sudah sentiasa berzikir selama 13 tahun, begitu juga umat Islam, maka suasana dan keadaan yang sangat cemas itu dipandang oleh Rasulullah sama saja dengan keadaan yang tidak mencemaskan. Kenapa tuan-tuan? Karena Rasulullah sentiasa berzikir. Bila berzikir, tentunya Rasulullah ingatkan apa? Allah itu sebagai ilah, Allah itu sebagai Rabbun. Kita sebut la ilaha illallah, kita sebut juga Rabbal alamin, tapi kita tak tahu maknanya, kita tak tahu maksudnya. Rasulullah sangat jelas, bagi Rasulullah sangat jelas maksud Allahu ilahi, Allahu rabbi. Bila Rasulullah berdoa wa qur rabbi hingga akhirnya, Rasulullah sangat paham, sangat jelas maksud ilah, maksud Rabbun. Jadi Rasulullah SAW, tuan-tuan dan puan sekalian, penuh taat menjadi hamba Allah, karena semata-mata hati baginda sallallahu alaihi wasallam memandang uluhiyah Allah, keagungan Allah, kebesaran Allah. Dirinya adalah sebagai hamba. Jadi apa saja yang dipilihkan, itulah pilihan yang terbaik daripada Allah.
Jadi Rasulullah mesti taat walaupun cemas. Dan Rasulullah pun paham tentang Allah itu Rabb, Allah itu Tuhan yang maha sempurna urusannya, kehendaknya, ya. Inna Allah balighu amrihi, urusan Allah itu akan sempurna, sentiasa sempurna. Sebab itu Rasulullah keadaan cemas itu tak ada masalah apabila Rasulullah memandang keagungan Allah dan kesempurnaan Allah sebagai Tuhan, ya. Memandang keagungan Allah, dia mesti taat, dia hambanya. Memandang rububiyyah Allah, dia tenang. Suasana yang sangat mencemaskan itu tak ada masalah, tidak mencemaskan hati Rasulullah, ya. Rasulullah tak takut, Rasulullah tetap tenang, tak ada yang menakutkan hati Rasulullah. Ini ya dibentuk melalui zikir, ya, melalui zikir la ilaha illallah, dan juga zikir menyebut ismudzatil aliyah Allah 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 Allah. Tuan-tuan, perempuan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Jadi kita semua dah tahu Rasulullah pun berjaya keluar dari perkampungan orang-orang Quraisy tanpa disedari oleh orang Quraisy. Bila mereka sedar, ya, peristiwa itu bukan menginsafkan mereka, tapi menjadikan mereka semakin jahat, makin jauh daripada Allah, makin gelap. Kenapa? Mereka yakin, oh kalau beginilah, memang betullah Muhammad itu adalah bapa sihir. Kita telah disihir, dipukau, tak ada seorang pun di antara kita yang sedar. Karena itu tuan-tuan, peristiwa itu tidak mengisahkan orang-orang Quraisy, menambahkan kemarahan mereka. Kita mesti cari dia, mesti bunuh. Nah, itulah ceritanya sudah termaklum. Rasulullah sembunyi di mana? Di dalam gua Sur, di atas Jabal Sur. Selalu siapa naik haji, ya, bila kita nak pergi ke Mina, ke Arafah, kita nampak Jabal Sur itu sebelah kanan, ya. Jabal Nur sebelah kiri kita, ya. Rasulullah berada di dalam gua Sur ini, tuan-tuan, lagi mencemaskan, ya. Kalau dalam rumah mungkin besarlah rumah itu, tapi tidak kita ingat rumah pada masa itu bukan rumah macam sekarang. Jadi Rasulullah masuk dalam gua Sur. Gua Sur ini, tuan-tuan, kecil saja. Dalam kitab disebut cukup untuk Rasulullah dan Abu Bakar duduk berdua. Macam mana besarnya, ya. Kemudian dalamnya, kedalaman gua ini ialah kira-kira kalau lebih orang Quraisy itu dirudukkan, akan kenalah Rasulullah, kenalah Abu Bakar. Abu Bakar dan Rasulullah akan mati. Jadi sebenarnya, tuan-tuan, bukanlah gua, kalau istilah kita, batu lekuk saja. Batu lekuk saja muat untuk Rasulullah duduk dan Abu Bakar. Coba bayangkan, tuan-tuan, nak lari ke mana? Kalau batu kek mungkin boleh keliling-keliling dalam tu banyak-banyak, ada lubang sana lubang sini. Tentulah, karena itulah Abu Bakar takut, ya. Tapi Rasulullah kenapa tak takut? Karena Rasulullah memang tidak pernah putus daripada hatinya itu, daripada menyebut
Allah, Allah, Allah. Rasulullah sepanjang masa siang dan malam jaga dan tidur, hati Rasulullah tetap Allah, Allah, Allah secara otomatik. Saya nak ingatkan sedikit tuan-tuan, kita selalu ditarbiyah. Memang betul tarbiyah itu tak salah, cuma tarbiyah ni, fakta ni menyebabkan kita terkeliru. Apa dia? Sembahyang tiang agama. Memang Rasulullah sebut as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, faman tarakaha faqad hadamaddin. Salat itu adalah tiang agama. Siapa mendirikan salat, dia mendirikan agama. Siapa meninggalkan salat, dia meruntuhkan agama. Memang betul, tak salah. Ya? Yang salahnya kita tak toleh, tak tengok yang lain. Dalam Quran Allah perintah kita solat, dan Allah ingatkan apa hikmah solat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqimis solat, innas solata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wa la dzikrullahi akbar. Dirikanlah solat, sesungguhnya solat itu dapat menjauhkan daripada dosa-dosa besar dan dosa-dosa kecil. Tapi Allah sambung, wala dzikrullahi akbar. Ini yang kita tak tulis. Yang ini kita tak tulis. Wala dzikrullahi akbar. Tak tulis, tak pandang, tak fikir, tak pelajari, tak tanya. Apa dia? Wala dzikrullahi akbar. Setiap hari Jumaat malam pun InsyaAllah khatib ada sebut atas mimbar, wala dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un, aqimus shalah. Betul tak? Betul. Tapi kita tak pandang tuan-tuan, tak tanya pun pada Pak Iman. Pak Imam tadi baca dalam tu wala dzikrullahi akbar tu apa? Maknanya tuan-tuan, wala dzikrullahi akbar, zikrullah itu manfaatnya, hikmahnya lebih besar daripada sholat. Sholat tadi disebut tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Lalu Allah bagi tahu kita, ingatlah kamu semua, sholat macam itu. Tapi zikrullah ini lebih besar lagi manfaatnya. Jadi ya, makan gaji itu bagus, tiap-tiap bulan kita tak fikir, sampai akhir bulan 5.000 masuk. Kalau kerja sendiri ini susah akhir sekali. Tapi kalau kamu niaga dari taufik besar, jutawan. Sebab itu ada orang tak mau makan lagi, jadi niaga jadi jutawan. Ini Allah bagi tahu, wala dzikrullahi akbar. Kita tak mau tulis, tak mau tanya, tak mau belajar. Ya. Guru saya tuan-tuan satu masa, ada masa dia berdakwah, war-warkan, diajarkanlah kata amalan zikir. Ke mana? Ke Kelantan. Sampailah ke Great. Saya ingat di masjid Great itu berhenti, orang ramai bukan main, penuh. Masjidnya lebih kurang besar ni, penuh, sesak, laki perempuan. Lima Isyak cerita tentang zikrullah, tapi apa berlaku? Seorang pun tak ada belajar. Seorang pun tak ada belajar. Ada belajar 8 orang, datang ke surau Imam Isyak, 8 orang, 2 kereta. Tapi apa berlaku? Kerana Imam Isyak ni pakai kopiah putih, pakai t-shirt, kain berikat ketika semayang. Yang datang ni siap dengan jubah, dengan serban. Jadi akhirnya Jumat tak jadilah, tak jadi. Kata
Tuan Guru Imesha dia ada, dia orang tu bukan nak belajar zikir, ya, dia itu nak banding-banding, biasa. Jadi kita berbalik semua tuan-tuannya, sebenarnya, ya, amalan zikrullah itu sangat penting. Jadi bila Rasulullah berada di dalam busur, memang Rasulullah sentiasa zikir. Ketika itulah tuan-tuan, Rasulullah berada di puncak zikrullah dan muraqabah ma'iyah. Berada di mana? Di puncak zikrullah dan muraqabah ma'iyah. Dalam hakikat zikrullah dan muraqabah ma'iyah. Dalam Quran Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, dan Allah itu beserta kamu di mana-mana pun kamu berada. Macam mana nak menghayati, ya? Apa yang Allah sebut dalam ayat ini? Allah serta kita di mana-mana pun kita berada. Macam mana kita nak hayati? Macam mana kita nak lakukan, nak amalkan? Jawabannya, mestilah kita berzikir terus-menerus menyebut namanya Allah, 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 seperti Rasulullah. Sebab itu, semasa Rasulullah bersama dengan Abu Bakar dalam gua itu, Rasulullah betul-betul berada di puncak zikir dan muraqabah ma'iyah. Sebab itu Rasulullah tak ada rasa takut, tak ada rasa bimbang, tenang. Tapi Abu Bakar, ya, sebagai umatnya tentulah, ya, ada kekurangannya. Abu Bakar takut. Itu menunjukkan Abu Bakar keluar daripada zikir dan muraqabah ma'iyah. Lalu diingatkan, Bismillahirrahmanirrahim. Ini direkodkan oleh Allah dalam ayat 40 surat Taubah. Bismillahirrahmanirrahim. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru id akhrajahu alladhina kafaru thaniyasnain id huma bil ghar id qala li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana wa anzalallahu sakinatahu alaihi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimatul ladzina kafaru sufla wa kalimatullahi hiyal ulya wallahu azizul hakim. Ayat 40 surah Taubah, ya. Ayat ini Allah berekodkan. Bukan saja sejarah Rasulullah bersama Bakar berada dalam gua Sur, tapi merekodkan zikir dan muraqabah ma'iyah. Ayat ini bermaksud, sekiranya kamu tak membantu, tak menolong Muhammad SAW, Allah sudah pun membantu dan memenangkannya. Yaitu ketika Muhammad SAW dikejar oleh orang-orang Quraisy daripada kota Mekah. Ketika kedua-duanya, Abu Bakar, Rasulullah dan Abu Bakar dalam gua. Ketika Rasulullah mengingatkan Abu Bakar, la tahzan innallaha ma'ana, wahai Abu Bakar, jangan takut, jangan bimbang, sesungguhnya Allah beserta dengan kita. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Maka apa kebaikan yang Rasulullah kurniakan, apa rahmat yang Rasulullah dapat daripada Allah? Wa anzalallahu sakinatahu alaihi. Allah menurunkan sakinah, ketenangan yang sampurna kepada Rasulullah. Wa ayyadahu bi junudin lam tarawha.
Allah menurunkan tentera yang tak dapat kamu lihat, yaitu malaikat. Ya, macam mana ceritanya? Ya, kita boleh tengoklah dalam setengah tafsiran ahli tafsir. Tapi malam ini kita tinggalkan saja. Ya. Jadi Rasulullah dan Abu Bakar dapat ketenangan yang maksimum daripada Allah. Allah turunkan apa dia? Malaikat. Ini tuan-tuan ilmu perang nomor 1. Tapi zaman darurat, ya, ramai yang jadi askar, jadi polis, ya, nak menang dan takut mati pakai tangkap. Betul kan? Selain daripada itu, belajar ilmu kebal. Yang tak kebal, ilmu kebal ni kebal kan tuan-tuan? Tak kebal, makin tak kebal. Lebih baik, lebih kebal orang tak belajar ilmu kebal daripada orang yang belajar ilmu kebal. Ya. Jadi tuan-tuan, Allah SWT bantu Nabi Muhammad dan Abu Bakar jadi tenang setenang-tenangnya. Ya. Dan Allah bantu juga turunkan malaikat. Bila diturunkan malaikatnya apa jadi? Macam-macam lah. Orang Quraisy sudahlah, tak ada lah sini. Kalau ada tentulah dia tak ada lari. Bukit ini bukan mana ada jalan. Ini ke sana, ini ke sana. Kita dah kepung memang tak ada. Para malaikat ni tuan-tuan, begitulah. Selain daripada itu, malaikat-malaikat ini menjadikan apa? Iblis, syaitan tak dapat maklumat. Dalam pemikiran Rasulullah, iblis mainkan peranan penting yang tuan-tuan memang tak sedar, tak disebut dalam siaran. Iblis ini tuan-tuan memang mengikuti Rasulullah, mengikuti apa yang Rasulullah ajar. Ya? Jadi dalam peristiwa hijrah ini kan peristiwa penting. Oleh kerana Rasulullah sentiasa zikir dan tafakur, muraqabah ma'iyah, ya, duduk dalam hakikat muraqabah ma'iyah. Syaitan-syaitan iblis yang diketahui oleh iblis tak tahu di mana Rasulullah. Kalau tahu, apa akan jadi? Tentulah iblis bagi tahu ketua-ketua Quraisy, Muhammad ada dalam tu. Kamu masuklah, rodoklah, akan kena. Itu burung merpati itu baru datang. Itu apa ni, sarang lapar-lapar itu pun baru buat. 2 orang tu ada dalam. Kenapa iblis tak boleh tahu? Kerana Rasulullah dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okay? Jadi tuan-tuan, kalau kita berzikir dan tafakur dalam muraqabah ma'iyah, ya, syaitan-syaitan pun tak boleh datang. Tak boleh. Tak tahu rahsia kita. Sedangkan orang yang hati ikhlas pun begitu. Apatah lagi Rasulullah yang sedang berada dalam keadaan muraqabah ma'iyah. Jadi iblis tak dapat bagi maklumat. Ketua-ketua Quraisy yang selalu berhubung dengan syaitan tak dapat maklumat. Semuanya. Inilah rahsia, inilah peranan zikrullah dalam penghijrahan Rasulullah dan umat Islam daripada Mekah ke Madinah. Akhirnya Rasulullah berjayalah, ya, keluar daripada gua, dan beberapa hari Rasulullah pun dia dapat meneruskan perjalanannya. Ada dikatakan ada yang membekalkan Rasulullah kuda. Rasulullah naik kuda, dan dalam perjalanan itu tuan-tuan, Rasulullah memang dikehendaki oleh orang Quraisy untuk dibunuh. Ada seorang Quraisy yang memang dia
bercita-cita nak bunuh Rasulullah. Setengah ahli sejarah kata Daksur yang dulu gagal mengikuri Rasulullah. Jadi orang Quraisy ini menunggang kuda yang tingkas larinya. Bila dia dekat, orang Quraisy ini kata dalam hati, aku tentu akan dapat membunuh Muhammad. Sudah dekat. Dan Rasulullah itu macam tidak menoleh, macam tak sedar. Tapi apa berlaku tuan-tuan? Dalam sirah disebutkan tiba-tiba saja keempat kaki kuda ini terpusuk dalam pasir sampai ke perut. Bila empat kaki kuda terpusuk dalam pasir sampai ke dada, sampai ke perut, boleh naik tak? Tak boleh. Itu pun penunggang kuda itu pun terus cakap, betul lah Muhammad ni bapak sihir. Aku disihirnya. Kuda aku pun tak boleh naik, tak boleh. Gagal ni. Bila balik ke orang-orang Quraisy, betul lah kita tak boleh lawan sihir Muhammad. Sihir kita kalah. Asyik-asyik dihukumkan dengan sihir, bapak sihir. Akhirnya Rasulullah sampailah ke Madinah sebagaimana yang kita ketahui. Satu aspek lain tuan-tuan, umat Islam pun oleh karena mereka berzikir dan tafakur seperti yang diajari Rasulullah, seperti yang direkodkan oleh Allah dalam Quran, yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajah, maka iman mereka sempurna. Macam mana kehambaan Rasulullah sempurna, ketaatan Rasulullah sempurna, penyerahan Rasulullah terhadap Allah sempurna, begitulah umat Islam pada masa itu sempurna. Sebab itu umat Islam tak takut pergi hijrah tu, tak takut, tak rasa rugi. Malahan tuan-tuan mereka suka berpindah ke Medan, suka, gembira, berani. Maksud apa? Karena semua itu dibina, karena mereka itu telah berjaya membina iman di atas tauhid, menerusi fikir dan tafakur. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya nak ingatkanlah, mungkin dapat pertama saya cakapnya dah masuk bang. Tidak ada jalan ni beberapa minitnya sebagai penutup. Kita selalu melakukan amalan yang sama saja. Apa dia? Bila ada kematian, apa yang kita ucapkan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Betul kan? Kita ni kepunyaan Allah, dah mati baliklah kepada Allah. Begitu kan? Taklah kita ingat ini sebenarnya inna lillah, sesungguhnya kami ini kepunyaan Allah. Ini apa maksudnya? Kalau diri kita lah, aku ni kepunyaan Allah, hamba Allah 100%. Allah boleh buat apa saja sebab aku ni hamba dia. Nak susahkan, nak senangkan, nak matikan, semua itu wajar bagi Allah. Karena Allah itu Tuhanku yang Maha Agung, aku hambanya yang tak ada apa-apa. Ini Rasulullah itu kan hambanya, disebut dalam ayat pertama surah Isra. Kehambaan Rasulullah itu sempurna, kehambaan sahabat itu sempurna. Inna lillahi. Jadi bila kita sebut inna lillahi, hendaklah ingat aku ini hamba Allah. Allah boleh buat apa saja. Wa inna ilaihi raji'un. Dan kami ini sentiasa kembali kepada urusan Allah yang maha sempurna. Inilah Rasulullah dan sahabat berada dalam hakikat inna lillahi itu tauhid uluhiyah,
wa inna ilaihi raji'un itu tauhid rububiyah. Ya, kita ada dua tauhid. Bila ingat Allah mesti ingat keagungannya, menjadikan kita ini jadi hambanya yang sentiasa taat, takwa kepada Allah karena memandang keagungannya. Begitulah seterusnya. Kita hendaklah bergantung, hati kita hendaklah bergantung sepenuhnya kepada Allah yang sempurna, rahmatnya sempurna, kasih sayang yang sempurna, perlindungannya sama sempurna. Inilah, inilah inilah yang penting sekali bagi kita. Bila kita berzikir, mudah-mudahan terbentuklah dalam hati kita seperti yang Allah bentuk dalam hati Rasulullah, dalam hati para sahabat yang awal, yaitu dengan tauhid uluhiyah, menjadikan kita hambanya yang taat, yang bertakwa semata-mata karena memandang keagungannya, dan penyerahan tawakal yang sempurna karena bergantung harap hati kita kepada sifat-sifat kesempurnaan Allah atau rububiyah Allah Subhanahu wa taala. Ini sedikit kakak ini dulu lah untuk malam ini. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah.